Troy siya may ay kaburong Troy may lang siya ang laybayan Troy mani siya may Tungin ay ko yutron Namarkaburong Tommy Ublay mo rin hapon yung ito burong Utron nga ay ko burong mag-ichang kumita Daytang mo upan yung ko burong mag-ichang Tommy Dahil ka puwal mo mata Ngin ay ngo sa kuway kachirway Tangin palit simut ba ublay chungin Ulang bakra Bat ublay upan langi kay baro Bat ublay usna yingi maruthaw yingi ukwa yangi bangin ay ka parang Milang ublay bakra Milang ublay bakra Troy mi panlong ya baro Mi pen long ya baro Milang ublay Ublay bakra Mi pen long ya baro Mi pen long tra Mi pen long tra Usim, Roy Messensyar ya
Ubadan hagi singe abaro, ubayara ublay ubadan hagaling chongi.